Free Abu Ammar Jununi, the chief commander of ARSA. He is not a criminal. He is the protector of Rohingya community. He is the respected, honorable freedom fighter of Rohingya community. He have done a lot of good work for the Rohingya community. The Bangladesh government have to check it out, what he have done for the community of Rohingya. He is not a criminal. He should be released by the government of Bangladesh immediately. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijke bolbó ami ontorbortikalin sorkar manoniyo Dhoktor Muhammod Yunus sárke sár, Ataulla sáheb, Arakaner Ataulla sáheb, uní kunú kúni noó, uní kunú sontási noó, uní óilo 50 lokkó Rohingya maa boin bái beraddorer hridoyor bondon, astar protik. Amra zemon Bangladecira apnake ontor theke bhalobasi, temni bhabe Arakaner Muslimra Ataulla sáhebke temni bhabe bhalobase. Unake keno greftar kora holo, unake keno rimand deowa holo, ektu todonto kore dekhben, uni kuno sontasi karjokolapor jonno Bangladeshe ase nai. Unake obilombe mukti diye, bhalo unnoto maner cikitsa diye Bangladeshe thakar bebosta korben. Arakan sadin howar ag porjonto unake Bangladeshe hefazote rakhben, unake fuler ekta thukao jemon kuno bahini na dite pare, ei bebostata korben. Dhonnobad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Bangladecor mazé zedún kemor mazé báiyain ókkol asó, maa boináin ókkol asó, hás gorí tuáñrare házar házar dua, házar házar cúkuriya, házar házar salam. Hás gorí ekkán hotá hoóidde, goto haliya ziyán bidiyo bairal óiye añárar amiror muhtoromor, tará dunúzonore dahá zar, aró kissú báiyain no sinir. Toi beci haliya asorottú lóti fúna zadde, dóijje, dóijje, dóijje. Héndilla foijjonto raitor 12ta foijjonto dóijje, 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 héndilla hóbor aiccé. E raitor 1ta bazi lóti, uggúa bazi lóti, 12tar uore foijjonto, binna foijjonto hóbor aiyér de, eri de félaiyé, eri de félaiyé. Héndilla hóbor fúnir. Añí héçe bútore telifón gorí sailam, hóbor failam, eri de félaiyé engori. Tará tará zagat aigiyé goi en hoór. Eri diyé de yián konfom en hoór. Toóu zodi eri no zer hén, añára toóu ene eri diyé hoódde beggúne fúnir, bútottún hóbor loi saiyí. Kala tarár mukót zuban no fai de hísabe biccác goráni no óiye. Ar zodi eri no dedde hén ói tákile, tuáñra fottí kemp ezzon nori gaththí gúra bañdí rastar mazé niyoli beggúne horotal goró. Eri dile toó, noóile añára eddúrot zaigói Bangladecóttu. Tuáñra eri dile toó añára eddúrot Bangladecót zaiyúm. Añáráre honó dece dec loi nodibó, hók loi nodibó, tuáñra dehón añáráre hodún marer, haçer, dórer. Toó itará añárar modot gorí, itaráre añára tíya goráiyi dé. Toó aijja tuáñra zodi manúic unoré tuáñrar decót aiyóre honó hóti nógoré, honó luksán nógoré, toó tuáñra zodi dóri felór en goilé, toó añára tuáñrattú, añára eçé ar táiyore laf nái. Zibáye añárar lidar, zibáye añárar hók loibó Allaye diya bailé, híbare tuáñra zodi gereftar gorór en goilé, dórór en goilé, toó añárattú honó ar Bangladecót ma ar ki accá tákiyum. Ar laf nái. Gaththí gúra bañdí gul gorí boi táko. Gaththí gúra gul gorí boi táko, ossó zodi eri no de en goilé. Ene añára hóbor faidde eri de félaiyé. Buijjó né, eri de félai diyé na. Hoó zaga ma hóbor faiyí, eri de félaiyé, tará loi mane aijjó telifónor lain nái de hísabe tará zimmadar ókkol uddá aijjó tará loi gom gorí hóbor hoói no fare. Mane eri diyé de yián konfom en hoór. Toóu zodi bolo se giya mane eri no de en goilé, tuáñra kemp thiya gaththí gúra bañdí beggún góttu, gaththí uddá góttu niyalaiyaré eró beggúne horotal goró. Ya tuáñra eri dile toó añára zaigói Bangladecóttu, tuáñra zobinot no táikkúm. Yalla, tuáñra añáráre modot gorór buli hoó, modot gorór buli hoó, tóile bálai gorór buli hoó, iín ki? Tuáñra duc do nógoré, tuáñrar luksan to honó nógoré biyé. Te etolla tuáñra zodi zettún eri nódo, añárar gaththí ín góror bútore nogoláiyum. Ó fura Ruáingga báiyain, 13 lak, 14 lak Bangladecor kemor mazé maiya, maa boinain asó de bái, boinain ókkol. Gaththí gura bañdí tuáñra góror muúntu niyalaiyéro. Fottí góror kemottú beggúne gór górttu niyalaiyéro. Tuáñra enkela goró, añára zaiyum ói. Añára eçé táibar nái. Añárar manúic ibá manúic zetodún dóijjo, etodún tuáñra zodi sári nódon goilé, eri nódon goilé, añára zaiyum ói. Zaiyum ói, añára táibar nái. E gaththí hín gul goijjé, mone hoilé añárar maredde, Moge marer dórer. Tuáñrattú fen nofurar no ni tóile? Fen nofuradde ibáre dóijjo de. Zodi añáralla rahámot tákito fet fuitto, ibáre nodóitta. Buijjó né? Añár hotá buzí faijjó né bái, maa boinain? E rasta ar nái de. Rasta híyan dekír de añí. Tuáñra gaththí gura beggún gul gorí decót zaibolla bar kúla bañdí, bar kúla niyalaiyéro góttu, fottí gór gór, fottí gór gór. Tuáñra zodi añáráre eri nodóron goilé, añára hañdólle, bar hañdólle, añára mori zailé zaiyum ói, zayán goríbo goijjó, añárar kualor mazé ziyán accíl yían. Zodi eri diyón goilé, añárar gaththí añára zodi agor dóilla yót táikkum, zodi eri nodóron goilé, añára bar kúla zairgói, Bormát zairgói. Tuáñra añárar ar giya gorá noforibó. Ba, maa boinain ókkol ham yían goró. Fottí zone zone gaththí gura bañdí kemottú góttu niyalaiyéro, duaror mazé ero. Duarottú niyalaiyéro ero, bar kúle. Beggúne niyalaiyéro horotal goró. Eri dibolla. Salamu alaikum. Cúkuriya, beggúne dua goró, beggúne hóbor faidde eri dibolla yían. Salamu alaikum. Zindabad! Arkan Salvation Army! Zindabad! Arkan Salvation Army! Zindabad! السلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. Subhanahu wa ta'ala, dor moiddé lakh koti cúkuriya adai gorí. Ye Allah.